Apak Mandeh tibo, Apak Mandeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah marapulai jo anak daro mananti Pak Mandeh. Pak Mandeh datang dari Padang Balang. Iyo, Pak Mandehnyo datang. Pak Mandehnyo yaitu urang Mandai, Simpang Asam. Iyo. Simpang Asam ado, oh, dari Bungo Tanjuang ado. Kampuang ayah duo. Di Simpang Asam iyo lo, di anu, Bungo Tanjuang, di Dama Bintang. Iyo. Urang Minang baralek gadang di Dewan Cangkat. Koko adolah di Dewan PMMGB, Persatuan Minang Malaysia Gombak Bersatu. Kita pada waktu petang ini, lebih kurang jam 3 sore, jam 3 petang ni. Kita orang tengah ramai, banyak sangat. Berpusu-pusu orang datang. Tak kira orang perempuan, orang laki-laki. Ini adalah seni budaya Minang, adat istiadat Minang, urang Minang baralek gadang. Alhamdulillah, acara berjalan lancar. Acara kenduri kendara orang Minang di Cangkat, Kampung Cangkat, Dewan PMMGB, Persatuan Minang Malaysia Gombak Bersatu, di Kampung Cangkat, Dewan. Ko Pak Mandeh ko. Mandeh ko, inyo sado ko. Ko Mandeh, dek anak daro, dek pulai. Mandeh sado ko. Dama Bintang ko. Lapeh tagak juo Dama Bintang. Nah, masalah tu, eh. Bagi anak daro ko, kalau di kampuang Sirah tu, di siko lai ndak bara Sirah. Ko mandeh-mandeh sado. Ma kalua tadi ko? Ndak nampak tadi di jalan tu. Pak Mandeh datang. Nampak. Ini baru nampak. Ko nyo. Bapak. Bapak-bapak dan anak pulai ko. Banyak ah. Urang Minang kenduri besar. Urang Minang baralek gadang di Malaysia. Untuk pemberitahuan kepada sahabat-sahabat. Ni mempelai ni. Mempelai jo anak daro. Mempelai lelaki dan mempelai perempuan. Senyum je, gelak je. Walaupun belum makan, dia gelak je. Gelak je. Senyum. Walaupun belum makan, belum sarapan, belum minum, dia gelak je. Biasalah pengantin kan, dia suka. Dia suka happy macam tu. Dipersilakan makan. Dan juga kita Kedua mempelai dipersilakan makan. Acara kenduri ni tepatnya pada hari Ahad, hari Minggu, di Dewan Kampung Cangkat, Gombak. Ini persatuan Persatuan Minang Malaysia Gombak. Persatuan Minang Malaysia Gombak. Biasanya ada tambua ni, ada tambua tagarak tagudun, tagarak tagudun. Sekarang tak nampak pula. Oke, kita lanjutkan video ini. Apak Mandeh makan, makan randang, randang jawi, randang kabau. Iyo, nampaknyo pakaiannya warna biru turquoise. Kumbang padang namanya, kumbang padang, biru turquoise tu. Kumbang pandan dia, kumbang pandan, kumbang padang. Ah, iyo tu. Makan jangan malu-malu, anggap je di rumah sendiri. Kejap lagi makan jodah atau makan cindua. Itulah dia. Hari ini hari Minggu. Orang Minang kenduri, kenduri besar. Insyaallah kita jumpa lagi di minggu depan dengan acara kenduri berikutnya di tempat lain. Minggu depan ada kenduri di Subang. Ada kenduri di Oke, baik, Bapak-bapak, sahabat. Ya, kembali untuk berikutnya masih bersama. Oke, ya, sebelum kita pindah, ya, kita ngobrol sama dulu. Ketiga, satu request, ya. Ya, buah makan kami persilakan masih tempat pinang ya, kita gini. Dan juga sebelum kita sampaikan, Juru gamba paling sibuk ambiak gamba. Mana yang baru sampai, dipersilakan makan. Makan gulai cabadak, gulai kantang, randang jariang, samba samuik api. Dah tu minumannyo cindua sumareh. Iyo. Iko nyo bisiak-bisiak ko, bilo lo den ka jadi mempulai ko, cek kan. Bisiak-bisiak. Anak daro ko kama ditinggaan mempulai, baa caro ko. Janganlah tinggalkan marapulai. Kasian dia, dah tu tinggal ka atas tu. Nanti lompat pula dah. Ini Pak Mandeh ni. Pak Mandeh laki-laki, dia tengah makan. Jemput makan, silakan. Jangan berbasa-basa. Jangan berbasa-basi tau, makan banyak-banyak, sabab orang ni datang dari jauh. Ni Pak Mandeh juga ni. Baju warna kumbang padang. Garang baju dia ni, warna kumbang padang. Tapi tak adalah garang sangat, sebab kalau warna merah baru garang. Kalau biru ni tak garang sangat. Garang-garang biasa je. Akan beransur lagi, akan mengakhiri video ini. Jumpa lagi dan jumpa lagi di kenduri berikutnya. Insyaallah di Minggu, 21 hari bulan, bulan 12 ni kenduri di Subang dan di Selayang. Di Subang kenduri Warnita dengan Sutan Saipul. Kalau yang di Selayang, Dewan Siwaih katanya. Ngah Tasin dengan Maratai. Ka tangah Maratai. Itu orang Sungai Rantai. Sungai Rantai dengan orang Jambak. Ngah Tasin tu orang Jambak. Ngah Ka tangah Maratai tu. Oke. Tu Tunggu lo, bagi lalu, anu. Baralek. Urang baralek. Oke, sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.